Halo, guys gitu. Halo guys, Asik. Saya lagi di Kenari nih, dekat rumahnya Bang Dul. Heeh. Lagi silaturahim. Lihat ondel-ondel. Iya bener, kebetulan tuh ada.